a la alegría. Y hoy no armonizo con la ironía. ¿Por qué estoy tan triste teniéndolo todo? ¿Dónde están los ciervos y las mariposas? ¿Dónde está el candor? ¿Dónde está el amor? ¿Por qué estoy tan triste teniéndolo todo? Ya no quedan dioses en mi colección. Otra tentación en mi contrición. Y no tengo alergia a la alegría. Todo el mundo hoy se cree